Yooko chirab'inkil li kixye li xb'een raqal li raatin li Qaawa' naq eb' li ak xe'kam ak tiikeb' chik xch'ool chiru li Yos. Anaqwan jo' li qakomon li kiwank sa' qayanq li qana' Elena. Anaqwan kiwulak li honal jo' li xqaye jo'ka'in b'eleb' kutan anaqwan yooko chixk'uulankil li xch'och'el xsululel. Pero natz'aqlok chiqu li naxye li Santil Hu naq li xkam xkoho chi hilank, ab'anan yooko chi rab'inkil naq li ak xe'kam, li ak xe'xyiib' ru li xyu'am, li ak xe'xchaab'ilob'resi li xyu'am, li ak xe'xpaab' li Qawa' Dios, li xe'xk'e xch'ool chi k'anjelak sa' li ruuchich'och' a'in, li xe'xpaab' li xchaq'rab' li Qawa' Dios, yooko chi rab'inkil naq eb' a'an ak kaweb' chaq xch'ool rik'in li Qaawa' cha'an li Santil Hu. Eb' a'an ink'a' neke'sach chaq sa' xch'ool li Yos. Pero arin sa' li ruuchich'och' chan naab'aleb' neke'yook re anaqwan xkoheb' b'ihanal, xkoheb' xtojb'aleb' rix xmaak, anaqwan yookeb' chi yaab'ak, yookeb' chi tz'uyink chankeb' chan, pero ink'a' moko kamenaqeb' ta, yo'yo'keb' b'an cho'q re li Kristo chan. Xa'an li xb'een raqal li raatin li Qawa' Dios. Ut naraj naxye, jo' li yooko chirab'inkil, naab'al ajwi' tana qe, naab'al ajwi' tana nakoo'aatinak naqaye, a'an naq xe'kam li xe'kam pues xkoheb' chi hilank, anaqwan maa'ani chi tpatz'oq reheb'. Yaal naq jo'kan ex inkomon nake'xik chi hilank jo' naxye sa' li sa' li segundo de Corintios naxye Naq nakamk junaq kamenaq chan namuqe' chi maak'a' chik xmetz'ew, chi maak'a' chik xloq'al, chan ab'anan naq taawulaq xq'ehil naq te'wakliiq chaq chi yo'yo, jalanaqeb' chik li xloq'al, jalanaqeb' chik li xyu'am, chan. Li xtib'el taamuqmanq, taaq'aaq, taaxik sa' li muqleb'aal, chan, ab'an naq twulaq xq'ehil naq te'wakliiq chaq, chan, a'an ak'aqeb' chik li xtib'el, ak'aqeb' chik li xmusiq', chan. Pero ab'anan chanru naq laa'o toowakliiq chaq chi yo'yo jo' li yo chi xyeeb'al li raatin li Qaawa' Yos, naq taawulaq xq'ehil naq li K'ajolb'ej taachalq rik'in xnimal xwankilal sa' chi raqok aatin sa' li ruuchich'och' naq taakub'eeq chaq li Qawa' Jesus rochb'eenaqeb' chaq li x'ánjeles te'k'ulunq aka' naq tixye Laa'in xinchalk chi xxokb'aleb' li jo'k'ihal li xe'paab'ank we, anaqwan tinxokeb' jo' naq laj ilol xul chan naril li xul, naril li karneer ut naril li chib'aat naxjacheb' ru chan, naxk'am chaq li karneer chan, naxk'am sa' li xnim uq' chan, naxk'am chaq li chib'aat chan, naxk'e sa' li xtz'e uq' chan. K'a'ut naq naxye chi jo'ka'in li Qawa' Jesús? Sa' li xb'een raqal yooko chi rab'inkil naq li tiikeb' xch'ool xkoheb' chi hilank. Pero ab'anan li maak'a' neke'royb'eni jo' naq ye li apóstol Pablo eb' li junch'ol chik maak'a' neke'royb'eni a'aneb' li neke'yook re pues anaqwan xkoho b'i'an li xan Helen yo chaq xtojb'al xmaak. Mink'a' ta nareek'a rib' chanru xwank sa' li ruuchich'och'. Ma ink'a' ta nareek'a rib' chanru xwank rik'ineb' li rech kab'al, ma yacha'q ta ru xna'leb'. Ma laa'at yaal aawe sa' xb'een xyu'am li ixq, ma laa'at yaal aawe sa' xb'een xyu'am li winq? Ink'a'. Li Qawa' Dios naq naxnaw chan kiru linyehom linb'aanuhom, Qawa' Félix, kama'in li xab'aanu chaq anaqwan xatjulak chaq rik'in li neb'a'. Xatjulak chaq rula'ankil li wank sa' li tz'alam ut xak'e junaq xketzal li wank chire b'e ut xawil chaq li wank sa' li xrahilal. Anaqwan tinye aawe, wahi' laana'aj sa' linnim uq'. K'aru yo xyeeb'al li Qawa' Jesus? Eb' li xe'b'aanunk li rajom linYuwa' chan li xe'b'aanunk re li kiraj li kitaqlank chaq we, li xe'xb'aanu jun reheb' linkok' iitz'in. Li xerula'ani chaq, xeril li wank sa' li rahilal, xewotz chaq li rahil ch'oolej rik'ineb' li raheb' sa' xch'ool, xewotz chaq li sahil ch'oolej rik'ineb' li saheb' sa' xch'ool, xerileb' chaq li tenq'aak te'raj, xerileb' chaq li wankeb' sa' tz'alam. Pues chixjunil a k'anjel a'in xeb'aanu chaq a'an we laa'in, chan li Qawa' Jesus. Ut rik'in xb'aanunkil a k'anjel a'in, chan, wanqex sa' linnim uq', chan. A'ut li jo'k'ihal ink'a' xe'b'aanunk li naraj linyuwa', chan, sa' lintz'e wanqeb', chan. Aniheb' chanchaneb' a'an jo' kixye li Qawa' Jesus, chanchaneb' li chib'aat, chan. Eb' li chib'aat chankeb' ru xna'leb', ma kama'aneb' li karneer, ma ya taat'ost'osiheb', ma ya taaq'aluheb' li kok' li kok' chib'aat? Ma te'xk'e rib' chachap, taachap raj xb'eeneb' li xtel? K'aru neke'xb'aanu? K'aru neke'xb'aanu? Ma nekeril li chib'aat laa'ex? Ma nekeril ink'a' nekenaw ru? Pues ma yaal naq ink'a' nekenaw ru porque maak'a'eb' ajwi' qe taawil. Eb' li kok' chib'aat li naxye li Santil Hu malaj Li karneer te'xik sa' li xnim uq', eb' li chib'aat te'xik arin, porke k'a'ut naq arin te'xik sa' li xtz'e uq'? Sa' xk'ab'a' naq taatoch', chi xaab' tatxk'ul chirix. Pe'yaal jo'kan neke'xb'aanu? Wi ink'a' taakol aawib', tatxket, tatxtawas. A'aneb' a'an li maak'a' chik neke'royb'eni, a'aneb' a'an li te'xik sa' li xtz'e. Pero li ak xe'kam rik'in xtiikilal xch'ooleb' chan ak k'ojk'okeb' xch'ool, kaweb' chaq xch'ool rik'in royb'eninkil li Qaawa'. A'an chan te'lemtz'uno'q jo' li chahim chan. A'an chan te'lemtz'uno'q jo' li ratz'um li loq'laj xam naq nanaq sa' li loq'laj che'k'aam chan. Natziplok, na'atz'umank ru naq naloch, chan. Chanchanaqeb' a'an xyu'am li tiikeb' xch'ool li xkoheb' chi hilank, chan li Santil Hu. Jo'kan naq laa'o, wank ajwi' ta naqaye, wank ajwi' ta naqak'oxla, pues xkoho chi hilank li qas qiitz'in, pues xikaq, tomo sa' jun kutan tinxik ajwi' laa'in. A'an naqaye, porque k'a'ut naq naqaye chi jo'kan? Sa' xk'ab'a' naq mas kaw li qach'ool, moko naqak'oxla ta b'ayaq li qataqlankil jo' li yoo xyeeb'al li Santil Hu. Anaqwan laa'o li yo'yo'ko, li toj wan li qamusiq', li toj wan li qakawilal, anaqwan li yoo xyeeb'al li Santil Hu, k'aru tqab'aanu? Li qataqlankil a'an a'in. Rilb'al chaq li wank sa' li rahilal. Rilb'al chaq li taatz'okaaq, chan. Rilb'al chaq li maak'a' iraq', chan. Rilb'al chaq li, li wan chaq sa' li tz'alam, chan. Rilb'al chaq li wan chaq sa' li rahilal, li wan chaq sa' li xjunkab'al li ink'a' chik najtaw xsahil li xch'ool, chan. Xtenq'ankil chaq rik'in li chaab'il na'leb', chan. Ut a'in li taab'aanu a'an cho'q we laa'in, chan li Qawa' Jesus. Ut a na'leb' a'in, si tqab'aanu junaq reheb' a na'leb' a'in, Li qataqlankil a'in, rik'in pe a aatin a'in, rik'in pe a k'anjel a'in, tooxik sa' lix tz'e, sa' lix nim uq' li Qawa' Jesus. Pero wi yata jun naqab'aanu reheb' a'in, yata k'a' xaq naqajwi', ya nokoose'ek xaq, yalaq ajwi' maak'a' yooko xb'aanunkil. Porque moko naqanaw ta li qayu'am ex qaraarookil hermanos jo' yoo xyeeb'al li Santil Hu sa' li sa' li sabidurías. Naab'aleb' chan neke'xk'oxla naq li xyu'ameb' chan naq reheb' xjuneseb' chan. Sa' li versículo 2, sa' li capítulo 2, verso 4 naxye, Sa' junaq kutan maajun chik nokojultiko'k re, maajun junaq taak'oxlaq re li qab'aanuhom. Taanume'q li qayu'am jo' naq li choql yal nanume'k. Chi maak'a' xmusiq' taasachq jo' li ratz'amke. Naq na'el chaq li saq'e ut nalemtz'unk sa' xb'een xb'aan naq li qayu'am na'oso' jo' li mu. Naq, na, naq taawulaq li kamk ink'a' chik toosutq'iiq chaq. Kaaxtinb'il li kaaxtinb'il li roso'jik li qayu'am ut maajun chik taasutq'iiq chaq. Jo'kan naq qayalaq xsahil li qayu'am anaqwan, chankeb' li ink'a' tiikeb' xch'ool, chan. Ut naq te'xik li xyu'am, chan, ya chanchan naq li choql, naq nachaalu li choql, xkoho. Maak'a' chik, maak'a' chik xpatz'ok re. Xkinume', xkoho. Kichal li xchu'ke xsaqew chiru li q'ela, xchal li loq'laj saq'e. Taawil sa' lajeeb' hoonal maajun chik. Chanchan li xyu'ameb' li tiikeb' xch'ool chan. K'aru li neke'xk'oxla li ink'a' tiikeb' xch'ool chan? K'aru neke'xik chi. chi xch'ool chan a'an naq qayalaq xsahil qayu'am ala. Qayalaq rix a winq a'an, qayalaq rix a ixq a'an, nake'xk'uub' chan ru naq te'xsach xyu'am junaq li kristiaan chan.